Já, ég er náttúrulega gríðanlega flottur fyrrahálfleikur. Heldur Valsmönnum alveg frá okkur. Þú ert ekki jafn ánægður með seinni hálfleikinn, gerir Róbert? Nei, ég er bara mjög ánægður með liðið í dag. Og hérna, mér fannst þetta að vera frábær handballaleikur hjá tveimur flottum liðum. Mér stað svona standa upp úr. Spilum frábærlega fyrrahálfleik og hefðum getað að mínum mati verið aðeins meira yfir. En hérna, það tókst ekki og þeir komust inn í þetta og yfir, en við vorum klaufar að mínum að þetta vinna ekki leikinn og fórum þetta með svolítið að dauðafærum í lokinn sem við höfum getað komist tveimur yfir, en við heldum bara, já, að við bara spiljum flottan handboltaleik að mínum að þetta. Fjórum, fimmörgum yfir í fyrri hálfleik, svona voru miklu betri aðeins en þann, svona þú sjálfur sem þjálfari ósáttu við hvernig seinni hálfleikur spilaðist? Nei, þetta er bara, Valur með frábært lið og við gætum ekkert gert kröfu á það að taka þá með einhverjum 10 mörkum hérna. Það held ég að væri hérna ósanngjörn krafa og þeir náttúrulega voru örugglega óánægðir með fyrirhálfleikinn og komu grimmir út en samt sem áður, mér fannst við hérna eiga að vinna leikinn. Búin að leggja það svolítið upp með kortleikið svona fyrir leikinn. Þið haldið Kára alveg frá leiknum og sem þeir eru búin að vera það svona sterkasti maður undanfarið kannski. Hvernig varstu búin að leggja leikinn upp? Já, við varum það bara búin að svona sirk út hvað við ætlum að gera í sókn og vörn og varnarleikurinn og markvarslan var ekki það sem við viljum hafa hann. Hann var svona köflum í fyrirhálfleik í lagi en svona heilt yfir þá hérna vorum við ekkert sérstaklega hressi með vörnina hjá okkur en sóknin var frábær og það sem við lögðum upp með þar var að ganga. Við náðum að boltan vinna vel og hreyfa á til í vörninni og skapa okkur góð færi. Talaðu minna fyrir leikinn, þetta var í uppgjörsslagum milli toppliðanna sem það alltaf var. Þú heldur tólksendinu, þú ert bara eftir ennþá. Já, við erum með jafnir stuga Valur og við erum bara að safna stigum eins og ítryggað hefur komið fram. Og við erum ennþá að því. Við erum ennþá að því og hérna, við erum heldur 5 leiki eftir fram að jólum og vonandi náum við bara að sækja sem flest stig úr þeim. Takk fyrir.